うやってですね、メインのトピックをしっかり決めておいて、そして質問もしっかり用意していると、そこから話を派生させることも全然できると思うので、これをすることによって自分が話す時間をしっかり確保することができます。先生に必ず質問を返してもらう。これすごく本当に大事ですね。Hello everyone! Hi guys! 皆さんご機嫌いかがでしょうか？今日も可能性無限大 This is タロサックということで、今日の動画では効率的なオンライン英会話の使い方を実践してみたというテーマでやっていきたいと思います。先日のこちらの動画ですね、注意喚起10人中9人が陥るオンライン英会話の闇を暴露しますという動画内でもこれお話ししたんですが、本当に多くの人が陥ってしまうオンライン英会話の闇っていうのがあるんですね。それがオンライン英会話の約8割の時間を先生が話す時間になってしまっているという点です。この問題、本当にオンライン英会話を受講している人の多くに起こってしまっている問題なんですね。確かに僕もですね、今思うと英語に特に一生懸命取り組んでいた19歳の時ですかね。オンライン英会話ではないんですけども、特に実際の英会話で自分の言いたいことがなかなか言えずに、特に3人以上の会話ですよね。そういう場面ではほとんど相手の意見を聞いているだけっていう風になってしまっていたことがよくありました。オンライン英会話を受けたことがある人であれば皆さん経験ないですかね。言いたいことがスラスラ出てこなくて、しかも言えたとしても文章もすっごいシンプルになってもうすごく短くなっちゃって、全体の時間の割合で見たらもうほとんど先生が喋ってる時間になっちゃってるっていうこと。僕は英会話かと思っていたら、よく考えたらですね、これただのリスニングになってしまっているなっていう風に思うことが結構多々あってですね、苦笑いと知ったかぶりだけがひたすら上手くなっていった時代がちゃんと僕にもありました。ただせっかくですね、たくさん話す練習をして瞬発力を上げて瞬時に話せるようになりたい、そういう風に思ってですね、せっかくオンライン英会話に取り組んでいるのに話す時間がほとんどなくなってしまっていたら、そのスピードってなかなかつけられたもんじゃないですよね。なので今回のこの動画ではですね、まず以前のその10人中9人が陥ってしまうオンライン英会話の闇といったところ、そこを簡単におさらいしてですね、オンライン英会話の効率的な使い方を再確認していきます。そして前回の動画ではノウハウだけお伝えさせていただいたんですけども、今回の動画では、実際に僕タロサックがオンライン英会話をするにあたってどのように準備をして、そして実際にオンライン英会話をしてみてですね、どういう風にオンライン英会話を進めていくのか、そこの、実際の映像を皆さんにこの動画を通して見ていただきたいと思います。実際に僕も今回紹介するこの準備っていうのをすることでですね、大事な日常英会話の場面でしっかり話すことができるようになりました。ぜひ皆さんこれ見ていただくとですね、こういう風にオンライン英会話の準備をすればいいんだなとか、こういう風にオンライン英会話で進めていけばいいんだなということが分かって、そして今すぐこれ実践できるようなものになってますので、皆さん最後までしっかり見てですね、ご自身の英会話のトレーニングに活用していただければと思います。僕のチャンネルでは様々なトピックに関する外国人へのインタビュー動画や英語学習に関するノウハウを毎週配信しております。見るだけで頭の中がグローバル化すること間違いなし。面白いと思ってもらえた方はチャンネル登録よろしくお願いします。それでは今日も早速行きましょう。まず簡単に前回のおさらいをしていきます。オンライン英会話っていうのはもう本当に素晴らしいサービスですよっていう話をしました。これはあくまで僕の主観なんですけども、理由は主に3つあります。1つ目はですね、もうネット環境さえあれば自宅にいたとしても24時間好きな時に英会話ができるということ。2つ目はデータが残るから予習復習しやすいという点です。画面録画や音声録音をすることで自分で自分の英語に対して後からフィードバックをすることができます。なんでここもっとスラスラ言えなかったんだろう、後から聞いてみるとこの発音自分めっちゃ苦手だな、このようにですね、後から自分で自分の英語の足りてないところとか、改善点に気づくことができるんですね。これが普通の実際の英会話ではなかなかできないので、オンライン英会話のいい点だと思います。効率的に弱みにアプローチすることができるんですよね。そして3つ目はですね、英語添削がしてもらえたり改善点を指摘してもらえるということです。またオンライン英会話ってあくまで練習の場なので、普通の友達との会話とは違って、また次の日に同じ話を復習として
してすることもできるわけですよね。復習って、言語だけじゃないですけど、スキルを培っていく上ですごく大事なんですよ。友達には英語の練習したいから、昨日と全く同じ話させてってなかなかできないですけど、オンライン英会話であればそれは可能なので、オンライン英会話のこれはいい点の一つだと思います。やっぱり何回も同じ表現使ってると、それはもうどんどんスラスラ使えるようになっていきますからね。ただその上でですね、実は多くの人が陥ってしまうオンライン英会話の闇っていうのがあるんですよっていう話をしました。その闇が何かというと、実はオンライン英会話の約8割の時間を先生が話してしまっている時間になっているということです。きっと皆さんも経験したことがあるのではないかと思います。話すネタがなくなってしまった。英語がなかなか出てこなくて、もうとにかく止まりまくってしまった。それがゆえにですね、先生の方も皆さんに少しでも楽しんでもらおうと、基本的に頑張ると思うので、先生はたくさん話そうとしてくれますよね。そうするとですね、先生は悪気はないと思うんですけども、結果的に自分の話す時間っていうのはどんどん割合的に減っていって、ほとんどの時間先生が話してレッスンが終わってしまったという風になりがちなんですよね。こういうことがあるから、英語がスラスラ話せないから、話せるようになるためにそこに来ているにもかかわらず、自分が話している時間も極端に少ないため、スピーキングの伸びを実感しにくく、モチベーションが維持できず、もういいやっていうことで、早期にオンライン英会話リタイアしてしまう人が本当に多いみたいです。MMD 研究所というところが行った調査では、オンライン英会話を受講している人で1年以上継続していると回答した人は約 6%、9ヶ月以上1年未満と答えた人は約 3.6% で、オンライン英会話を利用している人のうち9ヶ月以上継続できている人っていうのは、全体の 9.6% で、やっぱり大半の人がですね、2、3ヶ月で辞めてしまっているという事実があるんですね。そこでですね、前回の動画ではそうならないためにも、つまりオンライン英会話で皆さんに話す時間をしっかり確保していただくためにもですね、絶対これをしてくれっていう話をしました。それがすごくシンプルでしたね。ポイント5つ挙げました。1つ目はですね、自習で学んだ単語とか文法を必ず会話の中で使うタスクを自分に与えるということ。2つ目は、うまく言えなかった表現を必ずノートに書き出しておいて、後からしっかり復習すること。これは自分で録音したものを音声聞きながら後からでもできますよね。3つ目はですね、教材メインでオンライン英会話を進めないということ。文法を学ぶということは文法マスターできていない状態ですよね。で、その状態で先生から英語で文法を学ぶっていうのは、僕は個人的にですね、あまり効率的ではないと思っているので、普通に考えてそれだったら日本語でしっかり分かりやすく書いてある文法書を見てやった方が理解できると思うんですよね。例えば IELTS とかのスピーキングの試験に見立てたトレーニングとかだったら全然それは話は別だと思うんですけどね。そして今日は主にですね、この4つ目のポイントの話になります。自分がインタビュアーになるということですね。これについて詳しくこれから話していきたいと思います。ちなみに最後5つ目のポイントなんですけども、これは同じ話を違う先生ともしてみるっていうことなんですけども、またこれについても後で話したいと思います。ということで、自分がインタビュアーになってみる。これはですね、もう今までの自分の人生何でもいいので、トピックを決めて質問をある程度用意してですね、先生とのフリートークに挑んでほしいというものになります。フリートークって言いますけど、これ完全にフリートークなわけじゃなくて、ちょっと計画立てられたフリートークという感じですね。例えば、じゃあ日本の部活制度に関して、修学旅行、職場の文化とか、本当に何でもいいと思うんですけど、0歳からじゃあ今30歳、40歳、人によって違うと思いますけど、それまでの人生の中で話すトピックがないってことってなかなかないと思うんですよね。それってないんじゃなくて、ただ用意してないだけですよね。ということでですね、ノウハウだけ提供していてもなかなかイメージしにくいと思うので、これから実際にじゃあ僕がどういう風に準備するのかっていったところですね、そちらをお見せしていきたいと思います。ということで、こんな感じでですね、僕オンライン英会話するときは基本的にこの自分の、オフィスですね、デスクの上でやるんですけど、僕はここにですね、小さなホワイトボード、みたいなのがあるので、ここにテーマと質問項目を書き込みます。別に紙でもいいですね。紙もありますけど。じゃあ修学旅行について話してみましょうか。修学旅行行ったことある？例えばそもそも修学旅行って先生の国にありますか？僕も聞きたいですね。あとはじゃあ、あるならどこ行った？フランクに先生の国の観光地。そもそも先生じゃあ海外とか行ったことあります？そして、イエスでもノーだとしても旅行は行ったことあるでしょということで、聞けますね。こういうのも。何でもいけますね。話派生させて。行きたい国ベスト3。そして、それはなぜ？なぜですね。おそらく大体このぐらいあって、あとはそこから話を派生させていったらいいと思います。も
ちろんもっと語彙力を試したいとか、もっとビジネスライクな話をしたいっていう場合は、テーマをもっと仕事のことにしたりとか、それこそ政治経済のニュースなんかをトピックにして取り上げて話を展開させていったらいいのかなっていうふうにも思うんですよね。時事ネタだったらたくさんあると思いますし。ただ今回はですね、より多くの人の参考になるようにフランクなトピックで設定して、で、質問もこんな感じで用意させてもらってます。で、ここで例えばですよ、この質問をスラスラ英会話中に言えないっていうのは全然いいと思うんですよ。それを練習して早くできるようになってきたわけですから。ただこれを時間かけても英作文できないっていう人は、それは絶対文法やらないとダメですよね。これはもうちょっと難しい話とかで複雑なことを聞いてるんだったらまだわかりますけど、これってすごくシンプルなことだと思うので、もしわからない場合は、基本的な疑問文の作り方を一度おさらいしてしっかり落とし込む必要がありますね。でも、時間はかかるけども、考えながらだったら正しく、疑問文こうやって作って英語で話すことができるよっていう人に関してはですね、この質問、これを英語で念のため用意しておいて、それで英会話に入ってもらってもいいと思うし、別に用意しなくてもいいんじゃないかなとも思うんですよ。というのも、英語で用意して、じゃあそれを読みながらオンライン英会話をやってしまうとですね、日本語からこの英語に変換するっていうこの瞬発力を高めるという上では、練習になりづらいというか、高めにくくなっちゃうと思うんですよね。で、やっぱり最初慣れてないうちはすごい難しいと思うんですよ。ただ、皆さん勘違いしないでほしいのが、早く話す必要ってこれ絶対ないんですね。ただ僕はこれすごく大事にしてほしいなって思うのは、時間かかってもいいから、しっかり正しい文法で話す癖をつけてほしいんですね。要は、英作文だったら、時間はかかるけども正しくできるっていうようにですね、これオンライン英会話練習ですから、時間がかかってもいいから、正しく話せるようにしましょうということですね。そして皆さんこれ質問するだけじゃなくて、皆さんの英語話してる時間を、少なくとも8対2の状態じゃ良くないわけですから、五分五分にするためには、先生にですね、必ず同じ質問聞き返してもらってください。そして、しっかり自分も話す時間を自分で確保してください。これすごく大事なポイントになります。おそらく、流れとしては、ほとんどの場合ですね、例えば初めて会う先生だとしたら、初めましてとか、名前はとか、どこに住んでるんですかとか、そういう話から始まっていくと思うし、もしくはもう英会話やられていて、いつも話してる先生であれば、英会話ってやっぱ基本的にスモールトークから始まりますので、今日は何してたとか、最近調子どうですかとか、そういったところから会話っていうのは始まっていくと思うんですね。僕はそのスモールトークに関してもですね、あんまり自信があるっていうわけではないんですけど、別に特に気負ってやるわけじゃないので、いつも通りな感じでちょっと実践していこうかなと思うんですけども、ぜひ皆さんそこら辺もですね、参考にしていただけたらと思います。ということで、今回ですね、こういったトピックで、こういった流れで、僕がどういう風にですね、しっかり自分で話す時間を確保しながらオンライン英会話を進めていくのかっていったところですね。今回は僕のオンライン英会話コーチングスクールのタロサックイングリッシュプラットフォーム使って実際に先生と一緒にですね、オンライン英会話していくところを皆さんにこれから見ていただこうと思います。はい、それでは早速やっていきましょう。Hello, how are you? Hi, long time no see. Been a long time. Long How are time you? no I'm see. I fine. haven't. I think last time when I saw you was like a year ago, I think. Yeah, actually, I think so. It's a year ago. It's been a long time. Yeah, how have you Yeah. been? Well, I'm doing well, but of course, I'm really busy. I got really Are busy to you? my work. Yeah, since I am an engineer. So Yeah. I have to work like so hard that I have only few hours in teaching. It's like 3 hours at the night time. 3 hours like every day or what, 5 days a week or? Actually it's from Monday to Fridays, and then for Saturday and Sunday I only work for about half day or like 5 hours at the most. I consider myself workaholic, but maybe you're a bit of workaholic as well. I think we're on the same boat. We're on the same page. Yeah, Okay. you do How many hours do you vlogging. work though? As an engineer, I at least work for about well, it differs. So for example, if I started at 5 a.m., so I finish at least 6 p.m. or 7 p.m., like What? let's say 10 hours or So like 11 so literally you work like 12 hours a day. and then you come home and then you teach English. Yeah, that's right, for 3 hours. Like, do you even sleep? Yeah, I sleep. I got at least, yeah, last night I got 3 hours to 4 hours. That's fine. Oh my God. How can Yeah. you function? Like how does your body like cope with it? Well, I've been used to working so hard when I was in college, so that's why I adopted. And then until now, I could still use it. Like you don't It's feel sick? I don't feel sick at all, but sometimes I get allergies, but yeah, it's tolerable.
I Yeah, can do you're it. oh really? Is it? Okay. Yeah, I got it. Yes. Oh, sounds like So you needed 10 Red Bulls or something. yeah, well, I have to go like hospital at least every 6 months. All But right. that's fine. Okay. Can I ask you a little bit question? Just one more question for you. Like, how about you? How been you doing this past few months this year? I've been pretty busy as well. Mm. Like I said, I'm pretty workaholic. But fortunately I enjoy what I do for a living. Yeah, okay. That's not going to be really mentally hard. But physically, sometimes I get exhausted, which happen to any people, any person. So I don't complain too much. It's been all right. It's been all right. I've seen some new people, I live in Sydney, right? And I've connected with some new people, new Japanese people. Yeah, that was good. And what else? Oh, I used to work as a chef actually. I used to work as a teppanyaki chef, and I finally quit after bloody I don't know, 6 years, 7 years. Finally. And I have a bit of time now, especially nighttime. So here I am. I am to practice English. I've heard you took a break, yeah? Like 2 months off or something. Yeah, actually, I took a break for at least 2 months last March until I think March. Yeah, it's April, May. So 2 months at least. So because I've been so busy that I have to travel a lot. Okay. And of course, at the same time, my workload, I couldn't handle it. I couldn't go back home. I go Wow. back home so late. So yeah, I decided to Wow. take a rest. Okay, you need to sometimes, you need Yeah. to let yourself breathe sometimes. I've received a few messages from my students. They missed you, but here you are. You came back. I Yeah. am happy, and I hope you are happy as well. My Yeah, students, by the way. thank you so much. That's what they said also. So Oh, thank you. I thank you. thank you. Okay, Yeah. so the reason why I suddenly show up today, Yeah. Yeah. the reason why I am here is that I was reading an article, and apparently there are lots of people, many Japanese people studying English like this, like take online conversation class and try to speak English, try to be able to speak English. But then they face the difficulty, which is like Mhm. they cannot really secure the time to speak English, maybe because of their imperfection of English or Mhm. something like that. They hesitate to speak and they Mhm. are afraid to make mistakes. And that leads to kind of like circumstance where they just let the teacher speak. Mhm. So apparently in most cases, 80% of the conversation time, teachers are speaking. I don't think Mhm. this is the best thing for them to learn English. So I came up with some idea to break the problem issue. So Yeah. I'm here to show that to people, Mhm. which is like I become an interviewer here. So I prepare Mhm. all the questions about our life. I'm 32 years old. I know I look young, I look good. I know that, but I'm 32. I came here with some questions and I'm Yeah. going to ask you today. That's going to be about school trip. After you answer my question, could you also ask me back because I want to speak? Is that okay? Yeah, that's totally fine with me. A hundred Okay, percent. right. Let's go. Let's First begin. question. Yeah, First sure. question. Do you have a school trip? Do you know what the school trip is? Yeah, of course. This is a famous thing to do here in the Philippines. First of all, Yeah. how does your educational system work though? Do you have like elementary school and then junior high school and high school or Actually, we have this what you call the kindergarten, like the kindergarten? most of the countries offered. Yeah. So we do the NKP, nursery, kindergarten, and preparatory, and then we also have the elementary for about six years. That's for elementary, and then Yep. for high school we also have 6 years. That's also required. And for college, we have 2, 5, 10, depending on your course or program. 2 years for vocational, like therapist, technician, and then 4 years for math for bachelor degrees course, and then 10 years for master's or doctor. That's how it goes in the Philippines. But I'm not pretty sure about Japan. How about in Japan? It sounds similar, but it's slightly different. Like I would say Okay. we have obviously kindergarten, and then from 6 years old, we start going to elementary school.
And after 12, when we get 13, we start going to junior high school, which is only Okay. for 3 years. And then after junior high school, so junior high school is still mandatory, but high school is optional. So if you want to go to high school, you can for 3 years. And then some people start working. After that, some people start going to college. And of course, some people go to university to take a bachelor degree. But you can literally start working after junior high school here. I mean here in Australia, but there in Japan. There in Japan. Oh, Yeah. I got it. I see. Wow, that was amazing. I haven't heard it even Oh, before. really? Yeah, that's why. So I'm really amazed when every time the students talk to me, like they said, "Oh yeah, after high school I started working." Wow, that was so nice. Yeah, and they got a really good job, a decent job. You reckon? Well, yeah, that's right. Like, unlike here in the Philippines, when you stopped at high school, it's like a 70-30, 60-40. You get a good job or not a good job. But unlike Okay. in Japan, that's pretty good anyway. So you have a school trip there? You said it's popular. Yeah, from like, nursery, kindergarten, like for, a small kiddos, they have like small trips in the cities, like parks. And but when you go along the years, elementary and high school, we do go in museums, amusement parks, or Okay. any historical places. So it's called a school trip, is it? It's what we call here in the Philippines a field trip. Field trip, like field, Yeah, like FIELD trip, field trip. that's right. It's like a field. Okay. So Field trip. that's not just for fun, but you get like some educational moments. 90%. 90%, most of it. That's the reason why we do field trip for education purposes. Okay. That's And right. then like you go to like what, Cebu Island or just usually like around your school. Oh, okay. It's different. From public schools, we have public and private. In public schools, we do like in cities to cities. But Yeah. when you're in private, you go for a campings or you go to other out of town trips in Cebu and Davao and Palawan. You go there. So it's Okay. like Oh, beautiful beaches. it's right. It's right. So a week of trip. I'm not sure in in Japan, how do you do that? So it depends on the school, obviously, but some like, do you know we have a Disneyland there? Yes, it's Yeah. really famous. Have you been there? Okay. Yeah. Oh, you have? Yeah, in Tokyo. Yeah. Oh, in Tokyo. Okay. Yeah. That's Okay, right. so in Japanese school trip, it depends, but we have some like educational moments as well. Like we learn about history, like World War, blah blah blah, and yeah, usually ended up with some like entertainment sort of thing. Like Disneyland is a Okay. good example. I Mhm. went to Disneyland with my school. Before the Disneyland, the day before we went to the Disneyland, we were in Tokyo having some fun because I'm from the countryside, which is called Niigata. Okay. I'm not too sure if you know Niigata, but Tokyo is totally different from my hometown. And I was so amazed by how crazy Tokyo is in a good way, So the one thing I remembered, that was like Okay. more than 15 years ago. Mhm. So I don't remember everything. But one thing I remember was I've seen a lot of scenes where people cross the street randomly, Yeah. not like crossing, but they cross the street on a like Japanese TV series. And I was like, wow, this is so cool. We don't do that in countryside. And Mm. in Tokyo, me and my mates try to do that. And we Yeah. almost got hit by a car. Oh my God. And that was not a good idea. That was not the best idea, definitely, for sure. Definitely. Yeah. 100%, I think so. Yeah. How many countries have you been so far? Have you been to any other countries? Oh, yeah, I did. It's like 30, 40, 50, a lot. Oh, really? Can't count in my fingers. What? Yeah, exactly. Okay. That's right. And How about you? me, okay. Yeah. Well, I can't really. Well, less than 20, I would say, but probably like 15 I've been to, but mainly European countries. Because Oh, I okay. was like when I was younger, I was crazy about European football. So I was like, Yeah, okay, I okay. wanna watch Manchester United game. So yeah, you've been addicted to it. I Okay. was completely.
I started Okay. I started playing soccer when I was 6 years. Do you say soccer or football? We do like football. We say Football. football. Yeah, Okay, that's football, right. yeah. Yeah, Okay. so I started playing football when I was 6 till Mm. 18. And I Okay. and I started being into music since 18. So I kind of like stopped playing Oh, football, but yeah. sorry. You said you started to play music? Yeah, I play guitar. I used to write my Okay. songs. I had a Oh, band. I did some gigs. That was my thing. oh, it's like you're a Superman. It's like you're a Superman. Sort of, yeah, sort of. Sort of. Okay. I got it. I see. Do you play any instruments? Yeah. Well, a guitar and a piano. Guitar and But sorry? a piano. Piano, okay. Yeah, that's right. So been there, been playing it for about a decade. Yeah. Really? Yeah, Asian moms, like they taught their kids how to play instruments. It's very Asian moms. vital. Asian moms, You know, yeah. when you go to recitals or any, school, like school events, it's really good when you play these things, even violins. Yeah, so that's Yeah, why violin. Violin sounds posh though. I've learned it. Before I've learned it, I got into 3 years of practice, and Really? it's not good. Wow, Yeah, that's long. that's So right. So, you didn't really want to do it. Your mom wanted you to do it. Is that right? Like that? 1,000% this time. 1,000%. It's sort of Yeah, like a that's right. torture. It's like not a torture, but it's like you're in hell. It's It is goes to called death. torture, I think. I'm Yeah, pretty that's sure it's right. torture. Yeah, Okay. so But yeah, it sounds like mhm. you're a superwoman as well. I'm a superhuman, but you're a superwoman because you work as an engineer, can speak multi language, and Yeah. can play instruments. Don't need to sleep more than 3 hours. You're a Well, superwoman. I I concur. well, I don't need to. Thank you so much. You do, you do. No worries. Yeah, yeah, Um, that's right. okay, so what's your favorite travel holiday destination? I travel, okay, these days, I really love going to beaches here in the Philippines, Okay. but I am keen into El Nido. That's in Palawan. So it's like in the very southern tip of the Philippines, Mhm. where, wow, will be mesmerized or amazed the formation of rocks, and then you can go scuba diving, and then what we call the island hopping. That's what we call Island. Island island. hopping. Yeah, we go to different island, like Okay. 7 islands. So yeah, and then in that island, you can do a lot of activities. Like you can like find a sea creatures or do some campings. Yeah, that's what I'm into. So Okay. yeah. How about Yeah, wait, you? what was the name of the island? I need to write down. Oh, So okay. It's like whenever I go there, yeah, thank you. It's El Nido, and El Nido, and ELNIDO Dio. and Quran. Yeah, it's from. That's Sure. Okay. I'll keep them in mind. yeah. So when you go to the Philippines, you can have that places in your itineraries. So sorry, can I just ask you also that question? Yeah. Like, My what's your favorite favorite? place to visit? Yeah. Difficult question. But I love Okay. Thailand actually, because Thai food is like it's my go-to, Thai food makes me happy. More than Japanese food. I don't say more than Japanese food. The Japanese food Okay. is my life, is my Yeah, destiny. So it can't that's be right. Japanese food. But yes, second favorite. Mm-hmm. Italian's not too bad too, but yeah. And in Thailand, you can have nice food with reasonable price, and there are many things to do, many places to visit, and the weather is pretty nice too. That's what I like about Thailand, pretty much. And it's not too Uh, far from Australia and Japan as well. and then you've mentioned that you're into Thai food dishes. Yeah. Like, I've heard so many times pad Thai, tom yum goong. What's Well, yours? What's your favorite then? I'm like a super typical, but I like Tom Yum Kun and Okay. Guapao. Yes. Yeah, Gapao. I love it. Mm-hmm. And what else? There's a nice Thai restaurant close to my house. I Okay. go there
every 3 days, every 4 days. Okay. I had like chili basil fried rice. Wow. Yeah, with a prawn. Okay. Sounds pretty good, eh? Sounds pretty delicious. Yeah, it is. Do you have many Thai restaurants in like your area? Well, actually, we have so many Japanese restaurants in here right Mhm. now, and Thai foods, quite few. So, I think unlikely in Australia, it's a very diverse city, but Yeah. I'm not sure. So, but you like Thai food, right? How about Vietnamese? Oh, can't complain. Vietnamese again, very typical. But I like banh mi, Vietnamese, yes. banh mi, Yeah, that's right. and Vietnamese, yeah. pho. Pho Pho. noodles. Yeah, pho. It's hard to pronounce. I was in a Vietnamese restaurant last week, and I ordered. There's always angry mom. In a Vietnamese restaurant, there's always angry mom. And I say, oh, can I have this pho, please? And she said, Okay. huh? What do you want? Can I have this pho, please? And she was like, we don't have pho. Pho. Okay. Can I have this pho, please? And I was like, damn, like I don't know how to pronounce, but there's always angry mom, and when you see angry mom, that restaurant must be good. Yeah, typically Vietnamese and Chinese do that. Okay. Yeah, exactly. Yeah, that's the sign. That's the sign you look for. Yeah, when you see Yeah, those people, right? Yeah. Thank you. What's your story about your favorite holidays trips? That's a difficult question. Okay. Every holiday is in my they're all good memories. But Okay. I went to Germany by myself when I was 19 years old. That was my Okay. first trip to Europe. And because like I told you, I was crazy about European football, and like Europe, I was really interested in like Western cultures and stuff. So in that trip, I stayed in hostel. I integrated with some people from all over the world, and that experience blew my mind. Okay, life is like this. Like I didn't know that I can do this. I can experience this, and my new life started from there. I worked hard when I came back to Japan and saved some money, and I couldn't wait to go back to my trip again. So that completely changed my perspective towards life. So that was good. How long did you stay in there? Every time when I go to Europe, usually it was like 2 weeks long. Wow. And then you're totally free in that time, and then you don't have to do work. Nah, because I Oh saved my some money. God. Wow. I worked hard. You're so nice. It's so good. All my hands are on you. I had a okay job, so I could save money. Yeah. Yeah, luckily. Well, you enjoyed it well. That's nice. A work-life balance anyway. Yeah. Okay, Cass. I'm pretty sure you're tired from work today, but thank you for giving me so much smile, and I had so much fun. This is a English conversation that I want to have always. So Yeah. I really appreciate your help. Well, anyway, it's also my pleasure to have you here again for the second time. Boss is here. Come on. Yeah. Thank you so much. You're a After great a teacher. year. I'll speak to you soon, yeah? Yeah, thank you so much for Thank you this very much. time. No Thank you problem. very much. See Have a ya. great night. はい、ということでここまでですね、実際にオンライン英会話を使って、僕がどのようにですね、クラスを進めていくのか、いつものインタビューの動画とは違った感じ、肩の力を抜いてですね、フリーで英会話させていただいたような感じなんですけども、皆さんいかがでしたでしょうか？こうやってですね、メインのトピックをしっかり決めておいて、そして質問もしっかり用意していると、そこから話を派生させることも全然できると思うので、たくさん話せると思います。そして自分が聞いた後に先生に必ず質問を返してもらう。これすごく本当に大事ですね。これをすることによって自分が話す時間をしっかり確保することができます。僕は完全に話しすぎですけどね。でも僕スピーキング力上げたいんで。で、今回この英会話ですね、僕結構早口で話してたかなって後から思ったんですけども、実際に英語をスラスラ話せないという方、これ一切速いスピードで話す必要っていうのはありません。今日僕が紹介したやり方で自分が話す時間をしっかり確保できた状態で、ゆっくりでもいいからまず
ずはちゃんと文法のルールにのっとって話す練習をしてみてください。それを集中してしっかり何度も繰り返すことで、必ず正しい文法でスラスラ話せるようになっていきます。肯定文にしても疑問文にしても、型っていうのはもうある程度決まってるので、そこができるようになったら、あとはもう単語を入れ替えるだけなんですよね。で、今回に関してはですね、僕そんなにメモ取らなかったですね。取ることなかったんですけど、こんな感じでですね、義務って書いてあると思うんですけど、これ義務教育って言いたかったんですけど、この時ね、出てこなかったんですよね。で、そこはその時に、もうわかんないってなったので、義務ってすぐ書き出して、今会話終わってから、compulsory education だっていう風に調べて、そうだったって思い出したので、もう次はなかなか忘れないかなっていう感じですね。あとメモに on the same page って書いてありますけども、私たち話噛み合ってるよね、今、ちゃんと共有し合えてるよね、みたいな。同じページにいるよね、みたいな、そういう意味なんですけども、使えた時に、ちょっとかっこいい回し使えたみたいな感じで、ちょっと気持ちよかったんで、書いたっていう。でも本当にですね、こうやって準備をすると話す時間しっかり確保できるので、皆さんも忙しい日々の中で大変だと思うんですけども、なんとなくオンライン英会話に取り組むんじゃなくて、しっかり準備をして、しっかりと計画立てられたフリートークを展開してですね、オンライン英会話で自分が話す時間をですね、しっかり確保していただけたらなと思います。ここで最後まで見てくれた皆さんに大事なお知らせです。こちらの12万人以上の方がですね、登録してくれている僕の公式 LINE では、英語をしっかり話せるようになりたいと思う人のために作ったですね、私のオリジナルの英語教材6点ですね、こちらを無料でプレゼントさせていただいております。旅行、観光、買い物、恋愛、日常、ビジネスなど見やすいようシーンごとに分けた場面フレーズ集190選、11,500文字で135個のフレーズを収録した電子書籍、超品質英会話表現集。たったの20分間で英語の動詞が完全に理解できます。超有益、絶対に知らなければいけない英語の動詞についての解説。英語力ゼロからペラペラへの道のりをどこよりも分かりやすく3万字でしっかり解説しているこちらの電子書籍。タロサック流180日で英会話力0から100への道のり。たびたびコミュ力お化けと言われる僕の対人コミュニケーションで意識している超重要ポイントを60スライドに完全収録。タロサック流コミュ力爆上げ法最強の10選。そして効果抜群、今すぐ使えるタロサック監修朝昼夜1日を通し使える独り言英会話100フレーズ。これらの合計6つのプレゼントを僕の公式 LINE のメニューでプレゼントしております。受け取りたいという方はぜひこの動画の概要欄の一番上にリンクありますので、そちらから友達追加だけしてください。ということで最後まで見てくれた皆さんありがとうございます。面白いと思ってもらえた方はチャンネル登録忘れずに、高評価も忘れずに、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。